Le sale derrière. Avance, couvre-moi. Bon. Quoi, ils sont là? Il y en a encore? Ah oui, il y en a encore. Laisse-moi juste. Tu vas voir? Pas eu là? Un robot. C'est un robot. Recule, on est coincé. Recule, ça sert à rien. Qu'est-ce que tu fais? Ah, out! Ah. Oui, c'est moi, tu m'as eu. Ouais, tu m'as eu. On te range, c'est bon. Ah, non, on est out. Retouche-moi. Non, je suis out aussi. Oui. On est out. Les escaliers. Donc là, on est out. Je sais pas. Tu es avec ça en bas là? C'est dans les escaliers en bas là? Non, oui. Ah.
Alors, ma vie, ça va? Pierre, t'es avec nous. Avec nous, Ludo? Ah, juste. Pierre, c'est. Je crois pas. Je crois pas. Hein. Oh non, du coup, vous nous avez gaulé là. Ah ouais, ils nous ont gaulé que tous les deux. Encore avec nous. Ah ouais, ils nous ont lâché seulement. Mais si le rattraper, vous nous les chopez. Il faut qu'on reste ensemble sinon on va se perdre. Ah, mais si nous abandonnent, on est une nouvelle équipe. C'est moi les gars. C'est moi, je suis désolé. We like it raw. Oh le bordel quoi. Cette grenade qui va servir à arrêter. Comme ça foutu bien le bordel, tu sais. Elle est où La drone. Et peut-être de l'autre côté. Ouais, on verra après, on verra après. Ok. Mettez-vous dans ce sens. Tirez. Il est important. 150, hein. Personne. Ça sert à rien, ça sert à rien. Ça sert à rien, pas à côté. Les gars, je ressors de temps en temps, je peux pas tout le temps vous couvrir. Hein. Oh les gars, ça tire un peu là quand même, c'est pas la gagnette. J'ai le mido là, j'ai le mido, allez. C'est parti. Mais il t'arrêtes toute la grenade? La grenade celui-là? Ouais. Ah c'est beau ça. C'est intense pour lancer. T'as trop droit de pas limiter quand tu vas dans les mains et là tu vois. Putain de merde. C'est intense. Non, c'est pas limité. Bien. Tant que tu n'as pas un choc violent, ça va. Ouais. Et tu la donnes, tu peux Ça, regarder. j'ai fait. Ouais. Je l'ai déposé, je savais qu'il fallait ça. Merci, putain, qui fait le lancer. C'est orgasmique, gros. T'es là, tu fais.
Ça se remplit ça? Ouais. C'est magique ce truc.